Sanibonani molweni ndiyamkela ku-SSTV ngesiXhosa. uLazarus ke guys wayebabysitter eshiywe yedwa nguZoleka kanti kuzofika ke uLilian kwafika desperate ke efuna indoda yakhe back endincokole zama ukwenza yonke into le until ade afumane itshansi yoba amncamise. Kanti lonke eli xesha ngokuba uncamisana ujike ikhamera le bekade ifake endaweni yomntana seyijike ngoku wayijongisa ngqo apha kubo wayi-2 noLazarus, so yonke laa nto yaba on record. So uLazarus ke ngoku oko enisazela ke guys endlini akakwazi nokuncokola nomntu wakhe ucinga le nto kaLilian. Kude kwangena imessage kaLilian ke wayijonga nje akayiphendula. Wemkaka wayemsebenzini, xa esiye emsebenzini uzoloko ushiyeke engenelwa yilinki ke xa eyivula boom ividiyo kaLazarus noLilian bencamisana. Wapenika ke khangela ke ethukela into yoba yho le bhitshikazi ibisendlini yam. Wafowunela uLazarus ngesipidi wafika kuLazarus endlini babhizi ke bakhangela wamxelela ngayo yonke into. Wazama uphika kuLazarus engaphika noLilian wathi omnye xa ingengoLilian kushuthi nguwe ke ngoba kaloku le nto niyenze into bayi-2 mna bendingekho apha. So until ke ngoku uLazarus ke atsho into yoba no icacile uba khona umntu osebenzisa iWi-Fi yalapha endlini masijonge uba akho mntu na okusetyenziswe ifowuni yakhe. Ide ifike ke into ethi ke nguZoleka inoba nguDaphne kuhekhwe ifowuni yakhe abesembuza ke xa ejonga nyhani into isefowunini kaDaphne emngxwalisa ke uZoleka into yoba uyivula kanjani ilinki ndandikuxelele mos into yoba ungazivuli ezi linki ongazaziyo. Uthi ke uDaphne yena ebe-excited because kaloku yena unezikweleti and ubone kuthiwa uwine i-50,000. So uyamngxolisa komba ubukhe wadlala i-competition le nto uzothi ubone kukhona i-50,000 kuthiwa uyiwinile. Hayi ke until ke uLazarus angenele into yoba ucela amyeke bakhe bafowukhase kule into. So ke xa baye babiza umawethu ke ngoba kubonakala umawethu ehamba nomnye ke i-technician naye bethi ke abafumani kwanto ehlanganisa nale nto yale linki uba isuka phi. So khumbula ke into yoba uLilian yena ugijime waxela uSydney into yocela badilithe yonke into ebebeyenza ngoba yonke iplani uyimoshile because uthumele uZoleka ilinki. Becaphuka ke guys uSydney sithi wenze ntoni because ngoku yonke le nto uyimoshile but wabesithi omnye sinayo indlela esizayilungisa ngayo. So ke xa sele bemkile ke omawethu ushiyeke ke uLazarus esithi ke kuZoleka le ntwana ingayeka nantoni for ukwenzela wena. Yinto uZoleka ahleke esithi ke hayi suka lo becinga into yoba uzodibana noqhawe apha epasejini. Babe behleka loo nto ke kukhale umntana kuZoleka wemkake uthuthuzela umntana. Washiyeka uLazarus ke naye engenelwa yeyakhe ilinki. Xa eyoyivula ke yochopha phantsi ayivule abesengena xa ifika nguqhawe noZethu phaa babethetha khona ngento ethi basele nomawethu noZoleka. Hayi ke kwavele kwahlwa emini ke kuLazarus. So uLilian wenze sure uba kuzoba muncu kulo mzi macala omabini futhi ngemini eyi-1. So asazi ke guys noba uzawuyihendlisha kanjani ke uLazarus le kaZoleka nomawethu ngoba seyivelile neyakhe noLilian. Enkosi, ndicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.